Tell me how to live, the decisions to make for myself. Are you going to tell a grown-up man? Are you going to tell Yul Edochie how to live his life? Somebody 41 years, for goodness sake. What nonsense? I've had it. I've had enough of all this rubbish. Okay? Gistlover pụta, she will just, or he, whoever the faceless blogger is, will make a stupid post spreading lies upon lies about people. Unverified posts, unverified information. And then you, is that how gullible people are? My people o, kasala don burst. Judy Austin don vex scatter everywhere. Hey, actor Yul Edochie don dey beg im wife May make she accept am back. Hey, my people, headlines plenty, gist full for ground. Remember say I promise una say I go dey give una better better gist and update as we dey on top this particular platform, because my people, wetin dey happen right now on top Yul Edochie matter and Judy Austin. Hey, my people, Judy Austin don vex come out on top social media, come dey talk say all these things wey people dey talk say na lie, say make people no dey lie against am. My people, hey, the reason why Judy Austin don come out do this thing na because of the fight wey she and Yul Edochie dey get. Hell, my people, the matter e don dey sweet us, because right now Judy Austin don dey cry bitter bitter on top social media platform because of wetin dey happen inside the house. My people, before I go continue with my gist, make I welcome una come back to my channel at Gist Central, where we dey give una all the latest gist and update on top the entertainment space. So if you haven't yet subscribed to my channel, abeg abeg, make you hit on that subscription button wey dey in front of you. Make una hit that subscription button wey dey in front of you, and don't forget to also like our videos, comment, and also share. My people, no be small thing o. Kasala don burst, everywhere don scatter. Judy Austin don mad on top social media platform. Hey, my people, remember say I come here dey talk say actor Yul Edochie dey blame Judy Austin for all the bad bad things wey dey happen to am. Yes, my people, Yul Edochie don dey blame Judy o, say Judy Austin is the architect of all the problems wey im dey get currently now for im life. Say ever since he meet Judy Austin, it has been from one mistake, one miserable hell to another miserable hell. And now this one dey really affect am. Why? Because of say actor Yul Edochie now no go fit associate with most of his celebrity friends again because of Judy Austin, and because of say the wetin people don talk about Judy Austin. My people, na so the matter carry be. Once you just do one bad thing like this, all the bad things wey you don do before, e go come up. Yes, so my people, e go come up. Both the one wey you do and the one wey you no do, people go talk say you do am. Because of why? Dem don know say na this kind of thing wey you dey do. And following all the secret wey Judy Austin don dey hide before before, wey she hide her former husband, wey bloggers come come out, come dig am out, come prove say this Judy don marry before, this Judy don marry before, and she know say Yul Edochie na married man, but still yet, he still dey sleep with am. My people, na so the thing be. That is one of the consequences of living a bad life. Na im make I dey always advise people say make dem dey live their path, make dem dey live their life well, make dem make sure say anything wey dem dey do, dem dey do am well, make you no dey do wuruwuru or anything. Because of say if you be thief, and you go enter place wey be say something come lost, even if no be you thief am, dem go put accusation finger for you say yes o, na you kill am. So my people o, na the matter wey we carry be right now. The way the gist carry reach me for my center na be say actor Yul Edochie now don go dey beg May Edochie, don dey beg am say make May abeg, make May forgive am, say im dey ready to go collect the bride price wey he pay for Judy Austin hand. My people, all those one na those bobo juice wey Yul Edochie dey do. The first first time wey you go beg May Edochie, tell May say he dey really sorry, say he no go do all these things wey he dey do before. My people, wetin we see? Actor Yul Edochie come dey follow Judy Austin back to back again. My people, I dey say this man wey dem dey call Yul Edochie, he has his ways with his mouth. Yes, Yul Edochie has his way with his mouth. He go go tell this one another thing, go go tell this one another thing. Na so he dey do. But thank God say our beautiful Amaka, our beautiful Amaka Igwe, because na the name wey be May Edochie dey answer now, no be May Edochie again. The Amaka Igwe wey she dey answer. Because na that name dem carry Yul Edochie carry am before he marry am. So our beautiful Amaka, our elegant Amaka Igwe don talk say she no go accept or she no go fall prey inside all the lies wey Yul Edochie dey talk. Say she don pass that level, make Yul Edochie no dey lie give am at all, at all. My people, no be small thing. Na so Yul Edochie and Judy Austin dem fight this morning before dem leave house. Oh yes, so wey Yul Edochie come dey tell am all sort of things. Dey tell am everything wey, like, bad bad things. Dey tell am say, now my people, oh, remember say even Pet go tell Yul Edochie say make Yul go apologize give him wife May Edochie, because of say he no want divorce at all for him house. My people, wey say he go even disown am if Yul Edochie try say he wan divorce May. So na im make, oh, na all these things na im dey make Yul Edochie now. He come dey focus all him attention give him wife wey be May Edochie. Now wey be say May don come out, come dey post fine fine pictures, videos, even when she do Zayn birthday on Sunday, wey she go out with some of her friends and her children. My people, no be small thing o. May Edochie was really looking good, and I love the fact that she was smiling in that video. She was all smiling and all talking, and Yul Edochie come see that one, come say, ha, say him plans don fail, because him think say May Edochie go still dey sob up to this point. Yul Edochie sef, this kind man. So after he come go see those pictures, and now he come go post, he come go dey apologize give him wife for on top private chat, like for him DM. Now he come go in DM, come dey beg am say he dey very sorry, say make him forgive am, say he no know wetin come over am, say wetin do am no be ordinary thing, say na spiritual thing wey do am, say he dey ready to amend him ways, he dey ready to change everything. My people o, thank God say May Edochie no even hear wetin she talk, because the May Edochie no even listen to wetin dey talk. Because the way report don reach us say Yul Edochie bin don call am, she no even gree pick before you know na our beautiful May block Yul Edochie number. Because wetin she wan dey discuss with Yul Edochie, any discussion wey she wan get with you, e go have pass through lawyers, because the connection wey get between the both of them, Yul Edochie don desecrate am, don cut the connection wey connect the both of them. So na im make now Judy Austin come come out on top social media, come dey shout say everything wey dem dey post say na lie, say this na this, this na that, say she no be this, she no be that. Can she, make she talk now whether she never marry before. Make she talk whether she and her friend wey be Sarah Martin, dem no dey use kayamata dey tie man. Make she even talk whether she no follow kill Kambili Chukwu. All these allegations, my people, make una no dey listen to all those things wey dem dey talk, because sometimes they go just wan talk am, make dem just come on top social media, just dey cry crocodile tears, say Gistlover dey do this, Gistlover dey do that, Gistlover dey tell lies against am. My people, all those ones na big big talk, bobo juice. Na Judy Austin just dey form on top social media space. All those ones na just maybe say make people go pity am. Ooh, oh, people no go pity am, my people, because dem no dey pity bad thing. For Judy Austin to no pity May, go dey sleep with another woman husband, then make she get ready, because abi she no know say na constant rolling wey she sign up when she carry herself go meet Yul Edochie. They never ready. This is just the beginning. By the time they finish up with Judy Austin, her next word, she no go try. If she see another woman husband dey pass this way, she go turn the other way dey pass. Because as Judy Austin talk say na Yul Edochie, if to say they say she no know say Yul dey married, that one dey very, you sure na be say you know say this man is married, but still yet you still dey open your legs for another woman husband without shame and respect, and you still get the mouth, you still get the audacity to come dey come out, dey blab, dey say a lot of things. And see, this is just the beginning o. This is just the beginning. By the time they bring out more secret concerning you, you no go know where you go run to. Now she don dey cry on top social media, asking make people come aid am, make Yul Edochie come see am. That video wey she post, my people, na Judy Austin post that video for on top Yul Edochie page, make people fit see am, my people, because any video wey Judy Austin do now, she no dey share am for her page o, she dey share am for Yul Edochie page so that the thing go fit go viral, people go fit see am. That one na bobo juice or na big big talk wey Judy Austin dey talk for there, because as long as say Judy Austin still carry himself go meet Yul Edochie, na constant trolling wey dem go troll am, and now she and Yul Edochie don dey get serious issues because of say now Yul Edochie don dey accuse am, don dey tell am say na she be im misfortune, say no be she be, this no be wetin im bargain for, because wetin dem bargain na be say Judy Austin go be the second wife, May go be the first wife. Two of them go live together inside one house. My people, how is that possible? Abeg, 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 abeg. For this modern society wey we dey, who dey practice polygamy for on top the same roof? Hey, my brother, is it either you choose one and move on, because you cannot carry the both of them along. Yes, you no fit carry the both of them along. So you have to choose, my people. I go leave una for here because na here I go dey draw the curtains for on top my gist. I go leave una for here. Thank you and God bless you. Have a nice day.